Bueno, acá estamos, hoy es 26 de diciembre del 2010, tenemos el primer blizzard de la season y Fernanda va a filmar. Estamos yendo al gimnasio, han recomendado, se declaró el estado de emergencia en el estado y en la ciudad también, han recomendado que la gente no salga porque están cayendo entre alrededor de 5-10 centímetros de nieve por hora y dicen que pueden llegar a caer hasta 50-60 centímetros de nieve en la temporada. Nosotros, como somos muy deportistas, nos estamos yendo al gimnasio. Yendo como chorolarnos en la esquina. Y esta es la situación. A ver, pero eso y después el zoom, o sea, hay mucho viento y cae mucha nieve, muy violento. Eso no se aprecia, bueno. No se aprecia contra la luz, de todo cuando caemos no se nos para. Ayer a la tarde o a la noche estábamos viendo el video de cuando vino Pablo por esta misma calle que íbamos en pantalón corto filmando. Fíjate a ver si podés hacer un zoom en el asfalto que le la cantidad de que agarrarlo con esta mano así. Ahí. Para que se vea la cantidad de nieve que ya hay en el asfalto. Atrás el auto para que se aprecie un poquito. Ven, viento acá, mirá, viento acá.